Pope kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ lar bɛ ben kä South Sudan. Ɛn täämɛ Pope ɛ jɛn cɛ bɛ ben kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bä nyɛ naath tin te kä South Sudan piny kɛ jiäth lɔaac mi di̱i̱t. Ben Pope kä South Sudan guic kɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ mal nööŋ kä derɛ cuɔ̱c jɛn daan ɛn cuc kɛ naath tin te rɛy wec kä South Sudan derɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bendɛ kä South Sudan ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee mal dee ɛ ja̱a̱t ti thi̱n. Derɛ nɛy ti kɔn ti la kua̱r tin bo̱th kä South Sudan dɔ̱ŋ derɛ kɛ moc mal kamnikiɛn. A dee kɛn mal ɔ daan ɛn tuɔɔk rɛy wec dee kɛn ɛ ja̱a̱k guäthdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn täämɛ ci jiäth lɔaac mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ Pope cɛ lar ɔ ɣän cɛn bi lɛ ben kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ to̱o̱ cɛ lar bi lɛ ben kɛ gua̱a̱th bi ben i̱. Pope lat jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëëkɛ juey tëëkɛ ɛ dual ɛ jɛn mɔmɔ jakɛ jɛ kä ɣöö to̱o̱ bɛ wä kɛ cäŋ dɔ̱diɛn kiɛ bɛ ben kɛ pay dɔ̱diɛn. Ca ŋäth bä gɔaa ɣöö ram mi bi ben. Duundɛ ɣöö ci nɛy diaal kɔn in te rɛy wec kä South Sudan cikɛ nɛy tin kɔn te la Catholic, nɛy tin kɔn te rɛy luaak Kuɔth Catholic. Ci lɔcdiɛn cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guic kɛn ɣöö ben Pope kä South Sudan derɛ mal derɛ jɛ ja̱a̱k bi rɛy wec kä South. Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci kua̱r cikɛ jiɛɛn ci ɣöö kä Italy kä Rome. Ci Pope cɛ luäŋ mi di̱i̱t ni jɛn cɛ lar ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyuɔth jɛ ɣöö nhɔk ɣöö nɛy diaal in te rɛy wec kä South Sudan nhɔk jɛ ɣöö dee mal derɛ thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ ci Pope ɛ jɛn ɛn cɛn ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ lɛ ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi beny naath diaal in te rɛy wec kä South Sudan jiäth lɔaac kɛ ɣöö cɛ bi ben kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn thok naath la in lɛri ka liŋ kɛ jɛn ta̱a̱m ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal.